Буряад арад домог түүхээр аргагүй баян. Тэрэ тоодо агта хүлэг тухай домогууд. Табан хушуун малай эгээн түрүүн морин. Мориие манай буряад арад морин эрдэни гэжэ тэнүү нэрлээгүй. Эгээл тиимэһээ хүн морин хоёр таһаршагүй нягта холбоотой. Урда сагта буряад үхибүүд гээшэ 3-4 наһатайһаа эхилжэ, номгон мориной нюрган дээрэ ябажа һурадаг байгаа. Үри хүүгэдээ үндэлгэжэ, арайень ганзагада, хүлыень дүрөөдэ хүргөөрэй гүт. Үни урданайнь һайн һайхан заншалта дэмбэрэлтэ үреэл. Арадай дундаһаа баатар, адуунай дундаһаа хүлэг гэһэн сэсэн оньһон үгын удха шанар энэ үнэншэ домог гэршэлнэ.